Yes. English. Olo, aku tuju bahasa Inggris le. Prancis. Nga lawan akan mulak. Nah. Ah, gila, gila, Ronaldo. Ah. I'm joke, I don't speak much. Wan na ba nilai? Hah? But But aha do? The only way it's learn. Learn, ah, so tusi sih. Ah, lupa diri. I like to learn new stuff, yeah. I do le, jabu ni mak pia dang minum tuak satongkin, ah, anggo lengkon mulak ma ho le, ah, minum tuak hita. Ai, nga bebe ni lae. Bel-bel ni herek bege lae ma jo au. Basa si maralo lae torus tu si aha. Si Neymar ia, Neymar ia tahe ise do. Neymar, ah. Basa, ro songon i lae, sarupa aha do hita, sarupa angka na susah hian na jolo i. Lupa diri lae, malas iba. Ah. Oke lae. Não, pessoal, tá tudo bem. Olo, buat tu. Tô tranquilo, como eu disse ainda há pouco. Olo. Estamos em estágio, amanhã temos um jogo importante contra uma grande equipa. Malang aha ia hita. Estamos de concentração. Boa lae. Daqui a pouco descansar, para amanhã fazer um Ia, olo le, jadi yang paling kesoni le. Tu, mersi tu sakit le. Ah, ah, lengkon. Thank you guys for the support. Olo le, tenang ma ho, anggo hita. You always support me, so I just coming to give a Tu dia. few words to you guys that you always Ah, lengkon tu dia ho le. with me, you support, you always on my side. Olo, nga sae be ia, lae songon. Keep doing like that because that give me motivation to carry on with my job, to work properly, stronger, hard, to be the number one. Olo, ah. This is the only way. Olo, olo, olo. Ah, kelekku. Anggon. Um abraço aí, pessoal. Olo, jam ni pia nangkin nga minum tuak, ah. Obrigado. Ah, tabul na ili. Tamo junto. Weh, tamo, ada pangilak suntuk. Ah, lae pe nga marasa, lae da. Lengkon nian. Oke, ma lae. Boti ma lae te. Songon i ma, lae pe songon na sambang do, songon na sombong hubereng. Tabo lae, mulak lae sian aha i. Rap so sian do hita i juma hita le sombong lae nuaeng. Ndang tabo songon i, songon i le. Ingot tiap pardongananta le. Ingat bebe ni lae. My brother, how are you? Olo, nga mate ma na si aha, si Wahyu. Oke lae, boti ma lae te. Oke lae, salam.